Somos de Puebla ni de Tepito, somos de Fátima, el barrio más maldito, niños Seth, de Kingwood. Bienvenidos, mucho abrazo, ande. Hoy queremos saludar a todo el comité organizador por habernos invitado a participar en este bonito programa. De antemano queremos darle las gracias, ya que somos hoy en buena compañía, compañeros de trabajo. Así es como vamos a mandarle cámaras y micrófonos a Sonido, Mr. Pájaro, hoy con nosotros en esta noche. Adelante, por favor. Desde Toluca, México, la catedral del ritmo y el sabor. El auténtico. Ha llegado el momento de continuar adelante. Porque con sentido de salud. La voz encanto. Porque con sentido de salud. De verdad que gusto nos da aparentemente a la gente tan participativa en esta programación súper especial. Queremos saludar a los grandes amigos, buenos amigos de Sonido Acuario, al director Ramírez, Sonido La Sombra, la presencia desde Metepec, San Gaspar, Huenilpan, Sonido Checas, un servidor en esta ocasión. Nada más ni menos al staff técnico de los encargosos, nada más ni menos estuvo trabajando duro para que esto saliera bonito como ya es costumbre, ¿verdad? ¿Todo listo ya? Estamos de regreso. Feria 2015. Damas y caballeros, queremos seguir saludando a todos los cuerpos de sonido que por supuesto están trabajando así en esta noche especial. Sonido Acuario, el negro Ramírez, Sonido La Sombra, Sonido Checas y un servidor. Continuamos. Vamos a poner los sentimientos de sabor para llevar a cabo la grabación volumen 2 por mano de Sonido Mr. Pájaro. Una de las grabaciones que en el transcurso de la semana, nada más ni menos, estaremos ya viendo a las famosas redes sociales, a las famosísimas redes sociales, lo que es Facebook, YouTube, nada más ni menos para que te deleites un poquito con esta actividad de feria anual. Queremos felicitar a la gente por el comportamiento también, por parte de la mayordomía, el comportamiento que ha tenido la gente en el transcurso del evento. En esta ocasión, enhorabuena. Vamos a brindar sabroso uno de los temas ricos en esta ocasión con miemba dedicada para ti. No traje dulces porque se los comí. Solo un saludo para que te acuerdes de mí, para los únicos que te hacen endulzar tu nariz, parece Matías, para el pezón, para el cabeza, y ese famoso tortas. ¿Cómo no? Vamos a bailar música sabrosa. Vamos a abrir la rueda sabrosa, dice. Desde Toluca, México, la catedral del ritmo y el sabor. Para la bandona.
sabor, Vamos a bailar que suene. Niños modos pero locos. No te la mandas, Peluquita la bella. Peluquita la bella. Para el peque. No te la mandas, Disco Pop Landy. Bienvenidos. ¡Qué bonito, Copia de los efectos. ¡Qué bonito, Deva! Para crear un graffiti se necesita más imaginación. Esta noche reforzándose la mejor organización. Niños Keyboard para el Torta, para el Prelar, para Tomás, para el Matías y el Luis Sabroso. Allí como dice. Organización Keyboard. Allí para el famoso Rana. Copia de los efectos. Vamos a bailar sabrosos, señores. La voz sin canto. Oye, pero qué sabor, Para Luna. Imaginación disco. Oye. Todos los imaginators. ¡Qué sabor, Totalmente Peluquita la bella presente. Saludos para el señor Pedro González, Sonido Samurai, el día de mañana en la rocola, esta noche empuñando mi recuerdo. ¡Qué sabor, ¡Al sabor, ¡qué sabor! La voz en canto. Este es el momento de los locos. Para la banda de San Francisco. Para María Carmela y María Tomasa. Para DJ Caos. ¿Cómo dice? Oye, pero qué sabor. Para la buena, sonidos samuráis. Por si no viste el pájaro. Ándale sabroso,
Pisa.